Omusikarati nigamuchia igati ya ba MCA asogotabna nigabakwirania magendero maiga ase okogenda mamincha amo nemiro birio yaye korengana nere nigo gose nigabange babo babeire ebitango bya magendero na nigara chikomuki gitambukiro gokora emiremo hayemo ase yamo kubwaterana amo na bananchi Daktari nere professor ngeri aga chitega kare sana nkanyora nyagitari yo tiyanya ko bakende abantu bechiro gabagansa babagande nga governor ga kitokonya nkagenda nkabeka chimilioni 10 kirose nyagitari omo MCA mokoyo kya ogesusu atenga rusi besecho ntuntu gwate governor yaito egocha gocheche kwagacha igonchi rusi ororo usenero bende ku ororo igo mu MCA ori tigemi kori ebyo aye tigana gache nga onye contractor kegocha mbako mwanchira abantu bage ngosba contractor ngochere enyagitali elizmere enyagitali yage amacha arenge gotumi mugende morore twarusie Magions twarosiri mpaka na emochari ya rosi nechi machine chikabokwa nga tubasaba tubekera ntubwato mugavana itukurugaiga gocha achikoros mugavana ondinaro rote tiganje nincho mugavana naende ngokoreranda tubano mwense yao koleche kumuti chesi mole Mheshimiwa amna mata kila lituko kumbwa Professor, I promise. I want to tell you, I'll make sure as long as While I'm here. I'll see. 2. It.